Солтан Муратха келип, алгъышладым, къолун тутдум, къучакъладым. Я Аллах, кесини кёзлерине да джыламукъла урдула, эсине тюшюп, энди сизге бир хапар айтсын. Солтан Мурат къарнашыбыз, бир айт бу арт джылны джашауугъузну юсюнден, бу сюргюнню юсюнден къалай эди? Ол хапар эшитгенигизде не болду, къалай болду, айта кел къыйырындан, кесинг къалай сюйсенг алай айт, эсинге тюшюрген затланы. Азиядан ба? Хо, хо. Ма энди, ма бу мени эгешчигим мени къолуму тутаргъа келгенди. Ма былайда ма мен эгешчигиме алгъыш этеме да, я Аллах, сен мени этген алгъышымы толу эгешчигиме сен джетдир. Я Аллах, джашауунг мамыр болсун, аджалынг сабыр болсун, рысхынг къалын болсун, ёмюрюнг узун болсун. Узун ёмюрде Аллаху Тагъала джашагъан джашауунгу джарыкъ этсин. Сени сюймегенни да Аллах бетин арыкъ этсин. Аллах разы болсун. Да. Да, джашадыкъ башха миллетлени ичинде, высылкада. Къыйналгъан да этдик, къыйналсакъ да, сау къалдыкъ. Сиз, къартла, немеле, хауалары джарашмай, кёп адам ёлюп кетдиле. Къариб Аллах гюнахларын къурутсун. Амин. Къарыуубузгъа кёре да кюрешейик, ёрге кётюрюп, ары элтип, кётюрюп, бери келтирип, къабырлары узагъыракъ эди. Элтейик, асырайыкъ. Андан миллет, джашау башха тюрлю болуп, уже иги болуп, миллет юйренип, хауасына да, адамына да юйренип, иги, ариу джашау болгъан эди. Оруслуланы ичинде аман мындан раскулаченный адамлары бар эди да, бендерле деп, аланы сразу кетгенден сора ол эл былай айран уюгъанча уюп, бир ариу да, дауур джокъ, неме джокъ, бир-бирибизни эркелетип, бала бла, ол адамла бла, коренной жительле бла бек аман ариу джашагъан эдик. Кете тербегенликде, ол неме, приказ чыкъгъандан сора келип, председатель колхоза меннге кеси келип, былай айтып тиледи: «Солтан-Мурат, ты не спеши, ол джерлени я знаю. Сейчас там новая стройка идёт туда-сюда, вот тебе будет очень трудно. Ещё года два-три подожди, я сам тебе провожу», — деп былай тилеген эди председатель колхоза. Ол заманда меннге 14 джыл болмагъан эди, 13 джылдан артыкъ эди. 880 мал къарт эриклени берген эдиле, который джюнню планнга деп тутхан. Вот. Алай ариу кёрюп, алай неме этип, алай джашай эдик. Председатель да эркелетип, къошда болсам, тауда болсам, таугъа барып кете эди. Кесини ошаш бир джашчыгъы бар эди, барса, кече: «Вставай, Сашка, мы приехали бешбармак есть», — деп. Тартып алып, эрик кесип, сохта, джёрме этип, ашатып, ичирип, аны бла кесини ошаш бир джашы бар эди, биргесине алай этип кете эдиле. Таудан, немеден мен бошамай, юйде джумушуму этерге юйге келсем, арбазыма будай къуюлуп, бир машина будай къуюлуп, ийнегиме бичен, кебен къаланып, председатель кеси заставить этип адамланы, ала ишден бошамайла, былай этигиз, алай этигиз деп, ма алай ариу кёрюп, алай ариу тута эдиле. Вот аны бла Къарачай кёчюп тербегенде, биз юйюбюзню саталмадыкъ, анамы къарнашлары да, мен да къалдыкъ, ашырдыкъ. Поездге дери элтдик. ашырдыкъ, не жашырыу, жылагъан да эте, неме да эте, ангыладынгмы, алай бир-бирибизден айырылып, алай кетдиле бери ала. А биз анда туруп, 65-й годгъа дери туруп, 65-й годда келгенме Азиядан. Председатель жылагъанын, ол мазаллы адамны сабийлерин къойнуна алып жыласа, ол уллу бетлерини бетинден жыламукъла тёнгереп-тёнгереп тюше эдиле. Нек бараса, нек ашыгъаса деп, иерге унамай, Аллахым, мени алай этип. Мындан кесими эгечими эри, киеу баргъан этген эди, иш этип, мени кёчюрюрге деп. Аны да бир къайтармайым деп, алайда кёчерге тербедик да. Даже анамы къарнашлары юйлерин саталмагъан эдиле, мен эрлай учузуракъ болса сатып, сюелип къалдым. Аны бла кёчюп, контейнерге салып, самолёт бла келдим мен. Миллетлиги ким эди председательни? Председательни миллетлиги ким эди? Не? Миллетлиги ким эди председательни? Оруслу эди. Сора? Контейнерлик. Нитко, Нитко эди тукъуму. Дядько? Да, Нитко. Вот, алай, Расулу, алай, неме адам эди. Мен бери кетип. Къайсы эди колхозугъузну аты, энтда бир кере бир? Кетгенден сора, аны башха къыргъыз элине къошалла да бизден. Бир да иги эл эди бизни элчигибиз. Юч орам эди, узакъ, уллу да болмай. Аны къыргъыз элге къошалла. Къыргъыз элге къошсала, муну чыгъаралла да, Зеленецкагъа председатель этелле, мындан къораталла да бизден ары. Вот, алайда ауруп, ёлюп къалады. Аллах рахмат этсин. Ол адам. Тиги кесек жашап, алай, бир 75-лагъа затха келген болур эди, алай. Орусну къой да, кесинги хапарыгъызны айт. Сора ма келесиз. Вот. Вагонда затларыгъызны да алып, анда хапчюклеригизни ичине жюклепми келген эдигиз? Эй, андан келип, бери келгенден сора 73-й годда ызыма айланып баргъан этеме. Ызыма айланып барсам, мени тенглерим да чачылып, киши жокъ. Кими ёлген, кими неме этген, алайда къоймай, тёрт жаш. Сырапил деп тёрт жаш председатель колхоза болуп тура эди. Бажам Чомаланы Боря, ол къоймай алып баргъан эди. Ары барып, бир кёргенлей, меннге да бир атараны тутдуралла, мени тормозить этип къоялла алайда. Алайда бир жылны, алайда туруп, ишлеген да этип, ариу да кёрюнюп, машина да подарить этдирип кесиме, ма алай этип къайтып, бери келгенибиз ма былайгъа. Былайда келгенден сора да, совхозгъа кирдим, совхозда ишледим. О, Карачаевский совхозда ишледим. Андан немеге, да, ол да неме эди, тракторлагъа система этелле, ары, Аллахха излеп, тапмайла, жарагъан неме тракторла бар, трактористле керек бола элле. А мен сельхозтехникумну бошап келгенме анда. Къоймалла мени, ары салабыз делле да, мен бульдозерни алдым да, жангы бульдозерни. Аны бла мени жетдирмеген жерлери къалмады. Айда ары сюр, айда бери сюр, ишлеп айланып, ариу кёрюнюп, анда да бир жангыз айны, бир жангыз немесиз, премиясыз къалмагъанма. Ариу кёрюннгенлей, миллет бла ма алай ишлеп, ма бюгюн ауруп, оруннга тюшюп, бери турама. Аллах саулукъ берсин. Иш да жокъ, баш да жокъ, жылым да келгенди. Аллахха шукур болсун. Аллахха къурман болайыкъ, уже ма 90 летге жетип турама. Къарнашым, Ма бусагъатда джаш къауумгъа, бу джашлагъа, эр кишилеге артыкъсыз да, былай бир ауаз бир бер, ма бу кюннге атаб, джаш къауумгъа, бизни джаш тёлюге. Бир къауумла керпеслени байланалла, бек кёб къылыкъ этелле, айыблы къылыкъла да этелле. Бир айт бир-эки сёз ата-аналагъа да, къалай ёсдюрюрге керекди сабийлерине, къалай болургъа керекдиле. Бош боюн ёселле сабийле кёбюсю. Алты сабий болуб ёсдюле, бир джангыз кюнде не учительница, не къалгъанда, къайдам, не бир городда, башда бир адамдан бир зат, не милициядан, не къалгъандан бир тукъум бир аллай неме болмагъанды. Иймегенме аллай затха. Бары да ол класслары бошаб, городха тизерге тербегенлеринде городха иймедим. Доращивание ферма деб бар эди. Совхозну уллу фермасы. 1002 бузоу къолумдан ётген эте эди. Вот, барын да алайгъа джыйыб, алайда ишлетдим. Пока иш зат къайдан чыкъгъанын билгинчинге дери кеслери бирем-бирем ийиб, чыкъгъанлайына келиб, юй алыб, кириб, кёб баш этиб, кеслерин джашла джарашдырыб ишлеб. Ма бюгюн да майна, юйлерин башларын барсанг, Эдиклеге барсанг, бары да алайда тизилиб тура элле. Арбазлары, башлары да ариу джарашыб джашаб туралла. Не учительница келиб тарыкъмагъанды, не неме этмегенди. Мен иймегенме. Аны айтханынг барысын да ата бла ана сабийлерине сакъ болуб, воспитание болуб. Воспитание, аналары да Темиреллени Хасанбийни къызы эди, бир да къаты эди. Ол да, анга да мен айталлай тура эдим хаман. Ол да къаты эди, чертдан да, не анга школдан келиб, сабийинг былайды деб, анга тарыкъгъан бир адам болмагъанды анга да. Ол да керти дуниягъа кетгенди. Аллах рахмат этсин. Къарнашым, энди ма бурун заманда бир тюрлю джашай эдик. Бу сагъатда башха тюрлю, телефонла, хар сабийни къолунда телефонла, аманны, игини кёре, кёбюсю аман затлагъа эс бёле, къайдам, кёб аман хапарла да эшитебиз. Анала кеслери къайгъылы болуб, кеслери къайгъылы не ючюн айтама? Ала да баш иелеринден айырылыб, кёбюсю сабийлени кеслери ёсдюрелле. Ишге джарашыб, сабийлерин кёрмейле. Сабийлерин кёрмейле, кёзлери бла кёрмейле сабийлерин. Ангыладынгмы? Кече, эртденбла кетселе, ингирде къайталла, арыб къайталла. Сабийле кеслери аллына ол телефонла, не этгенлеринден хапарлары джокъду. Не этерге керекди? Бу айырылыу чотла къалыргъа керекдиле. Мен, Тюз айтаса. Къайдам, тёзген тёз джашайды деб, ол керти сёз болурму? Кёресе, къаллай бир аман хапарла эшитдик. Титирер хапарла эшитдик. Телефонла бла кёрмезге керекди. Тиширыу сабийле кёб затланы кёрелле. Вот, керек тюйюлдю. Бу телефонланы вообще совсем къурутуб къойсала да, джокъ эди огъай. Да, къуруталлыкъ да болмазла. Джокъ, къурутуб боллукъ тюйюл, конечно, энди. Сен ма тиширыулагъа, атала бла аналагъа бир ауаз бер. Сабийлеге бермезге керекдиле. Сёзню артына джарытырма. Энди аллайла кёбдюле. Да. Аланы бары да джарашыусузлукъ болуб, немеде, семьяда характерле бир-бирине келишмейди. Къайда немени анда кёрюб, ол да кёрюб, бу да кёрюб, ангыладынгмы? Ала джашауну бузгъан ма ол хауле затладыла бары да. Аланы кёргюзтмейин, ма ала керек сагъатда, сёз ючюн, боллукъду, юйде бир телефон болса, керек джерде барлыкъ, джууукъ, тенг, къайдам, къууанч къалгъан, аны кибик аллайланы биле турургъа. А сабийлеге телефонланы алыб бериб, тюрлю-тюрлю телефонланы алыб, ызларындан къараб турургъа аналагъа керек тюйюлдю, аталагъа да керек тюйюлдю. Ана бла чыртдан да адам эталлыкъ тюйюлдюле. Мени тилерим, ма бу затланы къойсунла. Тюз айтаса. Бир кёб адам айырылыб, сабийле атасыз ёселле, ёксюз болуб, ата сауда, ана сауда, къайдам, аталарын кёрмей ёселле. ариу халда ёсмейле. Ишлеп, тишлеп, алай хар зат да табыла, аналары ишлеп, юйге келтирет, къыйынларын, кимине телефон, кийим, ол, бу, сабийлени ишлетмейле. А ишлетирге керекле сабийлени. Шахарда жашагъанлыкъгъа табыллыкъды иш, кимине чындай этерге, жашчыкълагъа эсе да табыллыкъды иш. Къайдам, мен сартын алай сагъыш этеме. Боясын, жашчыкъ эсе, алсын да, терезе тюпню боясын, къайдам, чёгюч бла бир затчыкъ ишлесин, учундургъа керекле анала, жюн иш бла айныгъанбыз да биз, миллет. Сабийлеринги юрет тигерге, бичерге, къайдам, эр киши болургъа сабийчиклени юрет. Ненча аман зат болду ма бусагъатда, Аллахым, сен сакъла. А не ючюн жокъду заманлары аналаны аланы къарап турургъа? Не ючюн ишлеген этелле? Юйге гыржын керекди, кийиндирирге керекди. Квартирге тёлерге керекди. Бек къыйын заманды. Бек къыйын заман. Не этейик, Аллах мындан ары, ма бу кюнден башлап, 3 май ай, 2023 жылдан башлап, иги хапарла эшитейик Къарачайда, Малкъарда, я Аллах. Сен да энтда кёп жылланы балаларынгы, туудукъларынгы, аладан туугъанланы, тенглеринги, ма менича къонакъларынгы къууандыра, энтда кёп жылланы жаша, къарнашым. Сау бол, жаным, кёзюм. Алгъышлайма энтда бир кере, Азияны ачылыгъын сынап, журтунга сау-эсен келген кюнюбюзню байрам кюню бла. Аллах миллетибизге жазыкъсынып, ма эллерине, жерлерине Аллаху Таала буюруп, ма келип тёгюлгенле, жайылгъанла. Аллаху Таала энди азыракъ болуп да келген элле, алай болса да, энди ма орунда жете кетгендиле Къарачай. Аллаху Таала, тилейме, бу айтханыбызча, бир иги немени къадалып, башындан огъуна, областдан, райондан, немеден башчыла да, ма бу затланы, бу керексиз затланы, буланы тыйып, буланы порядок этериклерин излейме мен да. Амин. Амин. Сау бол, къарнашым.